Umengameli weSAFA uDanny Jordaan unxusa omasipala ukuthi babambe iqhaza ekuthuthukiseni ingqalasizinda yezemidlalo emalokishini. Ubeyisimenywa emqhudelwaneni waminyaka yonke iNew Cup eMakhanda eEastern Cape. Inkulumo yakhe idalwe ukungabi sesimweni esihle senkundla DLEP elokishini iJoza. Ngunyaka wesine lo iqhubekeka letumente kwesisixeko sengcwele. Lithuba elihle eli kubadlali babonakalise italente zabo bebenokwenza ngcono kunoku ukuba elibala laseDLEP belinonophelwe akusabonakali nengca. Wonderful to see the mayor here, because one thing that I am going to raise with him is a deterioration of this DLEP stadium. Kodwa ke siyacela all the stakeholders involved, especially the local municipality, because the mayor is here, will take note of that when we celebrate the 5th edition, because siyacela kubo ukuthi noko ukuncediswe i-players noko zikwazi udlala kwizinga eliphezulu ngolu. Likhona ithemba lokuba amanye alamaqela angakhula adlale nakumanqanaba aphezulu. Sinazo iitim zintathu apha eMakhanda ezidlala ku-SAB, and ndingatsho ndithi zizimisele kakhulu to get i-promotion. Into Luyanda ayenzayo for i-community apha eGrahamstown into enhle and into ejabulisayo ukubona ukuthi ama-Rough Diamonds akude awafumani i-chance ukuthi ascout or abonwe. Itumente iphunyelelwe yiNew Brighton Academy yaseBhayi emva kokubetha iPetty Legends yasengqushwa kumagqibela kankqoyi. Thabo Daniels weindaba ze-SABC eMakhanda eMpuma Koloni.